Zaman hayır olsun, GRT kanalında afta haberleri. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Avtonomiya Halk Topluşu ilk okumakta Gagauziyanın şannı sportçularını finans desteklemesi için kanununu kabletti. Moldova parlamentin hem Gagauziya Halk Topluşunun deputatların iş grupasının oturuşunda avtonomiya kanunnarınnan baalı soruşlar bakıldılar. GRT kompaniyasında canavar ayın 28-indä geçti açık kapuların günü. Gagauziya Halk Topluşu kendi oturuşunda baktı soruşu, angısı baalı avtonomiya bakanı komitetin strukturasınnan. Angı çıkışa geldilär deputatlar, üürendi bizim korrespondentimiz. Canavar ayın 28-indä geçti Halk Topluşun sıradakı oturuşu. Gün planında bir soruştu: kararlamaa bakanı komitetin eni azalarını. Taa çeketmedän deputat Sergey Çimpoeş çıktı soruşlan, ki bakmaa bir sıra momentleri gün planında. Onun laflarına görä, geçti lingvistik komissiyanın oturuşu, angısı kontrol etti kandidatları bakanı komitetin aza görevinä gagauz dilin bilmesinä. Вчерашний день все точки над «и» расставил. Я узнаю, что вчерашний день прошла быстренько какая-то лингвистическая комиссия формальная. То есть вы все знаете, что не все члены исполкома владеют гагаузским языком, но тем не менее они получили положительный результат. Deputatların çoyu tutturdular bakanı komitetin azalarını, sora geçtilär onnarı seçmää birär-birär. Я сейчас, когда слышу, что комиссия говорит о том, что лингвистическая комиссия утвердила, все сдали на знание языка, и есть решение, есть протокол. Кто может ставить под сомнение решение лингвистической комиссии? Bakanı komitetin bütün azaların sayısının için seslerini verdi 18 deputat. Bundan sora bakanı komitetin azaları emin ettilär Gagauziyanın temel kanununda. Moldova parlamentin hem Gagauziya Halk Topluşun deputatları iş grupasının oturuşunda avtonomiya kanunnarınnan baalı soruşlar bakıldılar, annadêr bizim korrespondentimiz. Moldova parlamentin hem Gagauziya Halk Topluşun deputatların iş grupasının azaları geldilär ii çıkışa uzun vakıttan sora, nışannadı Gagauziya Halk Topluşun vitse-spikeri Georgiy Leço. Oturuşta bakıldı kanon proektleri, angıları baalı parlamentin reglamentinen hem başka kanonnarlan, angılarına görä avtonomiya yaşêêr. Вы знаете, что вновь принимаемые республикой законы зачастую игнорируют положение. Siz bilersiniz, ani kanonnar, angılarını devlet kableder, pek sık Gagauziya hak statusu kanonunnan uymêêr. Biz istämeeriz bu soruşta merkez kuvetlerinä karşı gitmää, lääzım bu durumadan getirmemää, ama problemaları çözmää. Предупредить вот возникновение вот этих конфликтностей, затруднений взаимоотношений. Gagauziya Halk Topluşun deputatları isteerlär, ki herbir kanon, angısını devlet kuvetleri kablederlär, avtonomiya kuvetlerinä verilsin bakılmaya hem deputatlar kendi bakışını ona açıklasınnar. Мы прекрасно осознаём, что наше заключение не может являться препятствием для принятия того или иного акта. Но, во всяком случае, наша Biz bileriz, ani bakışımızı açıklarkana hep okadar onu beki esaba almayaceklar, ama makar söleyecez, ne düşüneriz bunun için, hem çalışacez ölä yapmaa, ki haklarımızı hep okadar korumaa. Возникновение ситуации, когда мы узнаём, что наши полномочия изъяты, когда этот нормативный акт уже принят и опубликован. Gagauziya Halk Topluşun deputatların bakışlarına görä, konsultaţiya proţesleri vererlär kolaylıı Moldova hem Gagauziya kanon kurucularına taa açık annamaa biri-birini. Georgiy Leço çizgiledi, ani pek çok onnarın iş grupası taa yapmadı, ama adım-adım yaklaşêr kendi neetlerinä. У нас предложений было множество достаточно во всех сферах, но наши коллеги с парламента не всегда понимают, осознают важность разрешения этих проблем. Bizdä pek çok teklif var, ama diil herzaman kolegalarımız Moldova parlamentindän bizi annêêrlar, hem diil herzaman hazır bizi tutturmaa. Biz bu soruşlara pek çok vakıt harcêêrız. Gagauziyadan deputatlar bütün Halk Topluşun bakışını açıklêêrlar, ama Moldova deputatları nışannêêrlar o frakţiyaların bakışlarını, angıları onnarı orayı koydular. Члены группы со стороны парламента, они отражают мнение, видение тех фракций, которыми они делегированы. Politolog İgor Batsan sayêr, ani iş grupasının kurması bu ii nışan, deputatlar lääzım barabar çalışsınnar. Если нет подвижек, надо попытаться найти Yoksa ilerlemäk lääzım ekspertleri halklararası kurumnarından bulmaa, ki bu ekspertlär yardım etsinnär bulmaa çıkışı da iş gitsin. Lääzım taa dayanıklı olmaa da annamaa, ani bu proţes diil hızlı, ama dooru lääzım geçsin. Процесс важнее, чем немедленный результат. Moldova hem Gagauziya deputatların iş grupasını kurdular 2015-ci yılda. Ona girer edişär deputat devlet hem avtonomiya taraflarından. Tatyana Stavilova, Mariya Statova, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. GRT kanalında canavar ayın 28-indä geçti Açık kapuların günü. O adalıydı GRT cümnä kompaniyasının 15-ci yıldönümünä. Bu yortuya bizä geldi çok musaafir. Gagauz televizionunda Açık kapular günündä uşak başçaların hem okulların terbiye edenleri cümnä kompaniyanın işinnän tanıştılar. Мы сегодня на программе ГРТ. Тут снимают много интересного для детей и взрослых. Здесь увидишь, что здесь делают передачи для детей, для других. Мне вот это понравилась штука, которая классная. Мне вот эти камеры понравились. Я когда сюда зашёл, я думаю, что это какие-то космические пауки. Svetlana Sergeyevna Malofeyeva nezamansa kompaniyanın direktorunu Vadim Anastasovı hem dünnä çempionunu Andrey Romanovı üüretmişti. Kendi üüredicisini onnar çiçeklärlän karşıladılar. Спасибо, спасибо, Вадим. Спасибо. Мы сегодня посетили телерадиостудию ГРТ и очень довольны. Поздравляем вас с юбилеем. Детям было интересно, они довольны, они под впечатлением. Dmitriy Mavrodi adına okul-liţeyin dördüncü klasının üürencileri kendilerini denedilär götürücü operator erindä, yazdılar hem montaj yaptılar yazılı seslerä. Gezintidän sora uşaklar paylaştılar kendi duygularınnan. Я хочу работать на телевидении, работать монтажёром. Мне очень нравится монтаж. Хочу стать тоже монтажёром. Я хочу монтажировать фильм. Когда будет кто-то снимать фильм, я буду там монтажировать. Я хочу монтажёром стать в телевидении. Ну, монтажировать видео, всё это. Я хочу тоже стать монтажёром. Я монтирую видео и вылаживаю их. Мне это нравится. Я хочу вести программу о животных, потому что мне не нравится и про биологию. Мне она очень интересна, и математика мне это нравится это. Gagauziya radio televizionunun direktoru Vadim Anastasov söledi, ani evlat boyunu televideniyenin hem radionun işinnän tanıştırmak var nicä meraklandırsın jurnalistika zanaatınnan ileri dooru zanaatlanmaa. У многих, я уверен, что появились желания в будущем, когда вырастут, точно так же стать корреспондентами, операторами, соответственно, сотрудниками компаний, не обязательно компании ГРТ, но также как бы и телевидения любого. Uşakların çoyunda peydalandı haves korrespondent hem operator olmaa. Açık kapular gününü lääzımdı geçirmää, ki taa açık olmaa. Bekim kendilerini televideniyada gördüünän meraklanaceklar bu zanaatlan. Чтобы мы могли в будущем заинтересовать, создать желание им огромное, чтобы они, может быть, кто-то увидит себя, да, на том или ином месте, работая в компании, и быть полезным для общества, соответственно, и, ну, добиваться тех или иных успехов. Yortuylan kompaniyanın çalışannarını kutladı gençlik hem sport bakannıın sıkı baalantı çalışmaları için. Являетесь нашим очень важным, хочу сказать, стратегическим нашим партнёром. Мы очень тесно сотрудничаем. Мы благодарны ГРТ за то, что вы находите время, находите возможность всегда освещать все спортивные мероприятия, которые проводятся в Гагаузии, всегда откликаетесь, протягиваете руку помощи. И хотелось бы, чтобы вот эти традиции, которые уже очень много лет уже действуют, чтобы они сохранялись и дальше приумножались и развивались. Чем мы сможем, компания ГРТ постарается всё сделать для того, чтобы у нас были хорошие сотрудничества с управлением молодёжи и спорта. Мы не можем не отметить коллегу вашу, нашего, я говорю, почему нашу, потому что она уже действительно наша, Зина Михайловна Канцер, она является спортивным журналистом. Благодаря её активности, её настойчивости, вот, продвигаются все наши мероприятия на каналах ГРТ. И от имени нашего управления мы хотим Зинаиду Михайловну поздравить. Мы её очень любим, уважаем, ценим, дорожим. Она наш друг, товарищ, партнёр. И, Зинаида Михайловна, разрешите от имени коллектива. Açık kapular günü Gagauziya radio televizionun cümne kompaniyanın 15-inci yıldönümünä karşı geçirildi. Yortu nışannanêr canavar ayın 29-unda. GRT cümnä kompaniyası 15 yıl geeri kabletti cümnä statusunu. O zaman bu kompaniyanın başında durardı Ekaterina Födorovna Jekova. Büün Ekaterina Födorovna bizim studiyamızda. Ekaterina Födorovna, saa olasınız, ani geldiniz bizim studiyamıza. Şindi meraklı üürenmää sizin bakışınızı bizim kompaniya. Şindi bu vakıt, bu zaman siz çalışardınız Gagauziya Halk Topluşunda da. Siz bilersiniz, nicä bizim kompaniyamız işleer. Siz bilersiniz, ne düşünerlär kuvetlär bizim kompaniyamız için, ne var nicä yapmaa, ne zor yapmaa. Ama ilktän taa isteerim, siz söläsiniz bizä, nicä geldi o zaman taa 15 yıl geeri bölä ideya, ki Gagauziyada da olsun cümnä kompaniyası. Bileriz, ani o zaman Moldovada şindän sora vardı cümnä kompaniyası Moldova Unu. Nicä siz yaptınız, kiminnän barabar yaptınız ölä, ki bizdä dä olsun bizim cümnä televizionu hem radiosu? Saa olun, Tatyana. Soruşunuz geniş, ama bän isteerim ilk çeketmää takılmaa sizin lafınıza, dediniz, ani siz bilersiniz, ne kuvetlär düşünerlär cümnä kompaniya için. İsteerim sölemää, kuvetlär düşünmeerlär cümnä kompaniya için. Onnar düşünerlär herzaman kullanmaa cümnä kompaniyasını. Da ne kadar onnar durêrlar kuvettä, isteerlär, ani siz olarsınız onnarın bir silahı, deyelim. Onnara izmet edäsiniz, onnarı gösteräsiniz. Bunu düşüner kuvetlär. Bän bu kadar, Gagauziyada bulunan kuvetlär bu kadar kullansınnar GRT-yi, taa görmediydim, ne kadar gördüm bitki 5-6 yılın içindä. Onnar unudêrlar, ani GRT cümnä kompaniyası dördüncü kuvet lääzım olsun. Ama dördüncü kuvet olamêêr, sizi brakmêêrlar ya da siz istämeersiniz olmaa dördüncü kuvet. Neçin? Neçin deyni, onnar isteerlär kullanmaa sizi, da neylän kullanêrlar sizi? Biz para sizä vereriz, biz dä söleyecez, nicä lääzım işleyäsiniz. Bu yası bir düşünmäk, bu yannış bir düşünmäk. Hem dä ne yazık, ani büünkü günä kadar 15 yıl geçti, nicä cümnä kompaniyası kuruldu, ama kuvettä bulunan insannar taa bunu annamêêrlar, ani cümnä kompaniyasında işleyän jurnalistlär lääzım olsunnar serbest. Onnara baskı ne finans tarafından, ne politika tarafından diil lääzım olsun. Burada işleyän insannar lääzım sade halka izmet etsinnär. Sloganımız da ölä: halklan bilä bir yoldan gideriz. Dün burada kolverimdä bulunarak da söledim, ani bu slogan pek derin fikirli bir slogan. O bütünnüünä, benim esabıma görä, açıklêêr misiya, angısını lääzım yapsın cümnä kompaniyada işleyän insannar. Ama kuvetlär herzaman karışêrlar. Hem dä bilersiniz, Tatyana, bu herzaman vardı Gagauziya radio televizionunun yaşamasında. Bu, deyelim, büük problema, ama yavaş-yavaş bunu lääzım çözdürtmää. Da bunu çözdürtmää deyni burada lääzım kuvetli olsun, güçlü olsun GRT-nin öndercisi, GRT-nin nasaatı, члены наблюдательного совета. Güçlü lääzım olsun herbir jurnalist. Siz diil lääzım korkasınız açıklamaa te temaları, angılarını insannar isteer işitmää. Diil angılarını isteer kuvetlär gösterärsiniz, ani te onnar gözäl bu işi yaptılar, gözäl öbür işi yaptılar. Gözellik için bu televideniye para verilmeer. Bu cümnä kompaniyasına para veriler, ani siz yardım edersiniz kuvetlerä annatmaa, ne insan düşüner, ne insan isteer taa olsun bu Gagauziyada. Da açan siz olacenız insanın yanında, kimär sıra görerim, ani küçücük ama adımnar var. Ama kimär sıra bakêrım sizin yayınnarınıza da biraz gücenerim, ani keşke burada jurnalistlär olsa taa, nicä demää, taa kuvetli, taa güçlü. Burada var çok becerikli insannar, bän onnara saygı duyêrım. Siz dä onnardan birisiniz. Bän isteerim, ani korku burada Gagauziya radio televizionunda diil lääzım bulunsun. Ama bän buraya girdiynän hep o kadar kimär sıra, şindi dä genä duyêrım, ani tölä çekinersiniz kuvetlerdän. Bu bezbelli ondan geler, ani annamak bitkiyädän, ani siz serbestsiniz, siz güçlüsünüz, siz halkın adından izmet edersiniz. Bekim bu ileriki zamanda olacek. Ekaterina Födorovna, siz bilersiniz, bän dä bu için çok sıra düşünerim. Da herzaman annêêrım bir iş, ne kadar da biz işlämärsaydık, herzaman kuvetlär söleerlär, ani biz diil ölä çalışêrız. Ama ne bizi raatlandırêr, açan gideriz küülerä, açan lafederiz insannarlan, herzaman insannar bizä sade saa ol deerlär hem şükür ederlär bizä. Onnar söleerlär, ani bizim reportajlarımız, o problemaları, angılarını biz kaldırêrız, onnara deyni yardım ederlär. Siz bilersiniz, bu bir baaşış gibi bizä olêr. Çünkü kuvetlerdän sade kötü lafları taa sık duyêrız. Ama insannardan var bölä bir annamak, angısı bizä deyni yardım eder. Bunun için insannara sade saa ol hep isteerim sölemää, ani insannar bilerlär, ne biz yapêrız, insannar annêêrlar hem bizi şükür ederlär. Bän bu işleri söledim diil ondan, ani sizin işiniz 100% dooru diil. Bän söleerim sade ondan, ani kuvetlerdän uzaklaşmaa deyni, da insana taa dooru izmet etmää, programaları taa kaliteli yapmaa. O problemalar, angılarını, deyelim, kuvetlär istämeerlär siz açıklayasınız, siz onnarı lääzım mutlak açıklayasınız. İnsan sölediyseydi, siz onnarı lääzım mutlak burada açıklayasınız. O zaman kuvetlär deyeceklär: a, insannar te bunu beenmedilär, biz lääzım kendi işimizi diiştirelim. Siz, cümnä kompaniya, dediiniz gibi, dördüncü kuvet. Sizdä taa çok kuvet, ne kadar ani başkanda, ispolkomda, halk topluşunda, sizdä taa çok kuvet. Da bän isteerim, ani siz bu kuvedi gerçektän kullanasınız. Ekaterina Födorovna, bän vermedim cuvaba, sizin cuvabınıza bir kısa, sizin soruşunuza bir kısacık cuvap. Nasıl çeketti Gagauziya radio televizionu? Hem nicä peydalandı o slogan "Halklan bilä bir yoldan gideriz"? O zaman angı prinţipleri koydunuz önünüzdä, hem angı prinţipleri koydunuz bütün kompaniyanın önündä, bütün çalışannar önündä? Tatyana, siz tutêrsınız aklınızda o vakıdı, açan 2007-nci yılda para da yoktu, tehnika da yoktu, ama te alındı bölä bir zakon. Bän söledim, ani Stepan Dmitriç Esir olmasaydı, benim esabıma görä, o zaman o halk topluşunun başıydı, o tölä işidärdi, ani Kişinövda var bölä bir cümnä kompaniyası, bizdä dä devlet kompaniyasıydı o zaman. Da bän birkaç sıra onunnan buluştum, ama bän söledim, ani lääzım bizdä dä bölä bir kanon alınsın, da o deer, nicä bizä o lääzım, bizdä bölä, nu, bölä fikirlär vardılar. Da sora yavaş-yavaş Stepan Dmitriç çeketti annamaa, ani nasıl yapalım o zaman da alalım bu zakonu. Da bän taa bir sıra isteerim sölemää, ani herbir işin başında durêr herzaman insan. Te ani peydalandı Gagauziyada bu zakon, bu işin başında durdu Stepan Dmitriç Esir kendisi, hem dä o deputatlar, kim ani onun yanında, ona annadılar, ona arka oldular da o zaman bu zakonu aldılar. Bu zakon olmasaydı, ama o zakon genä dä biraz, birkaç yıl geçtiktän sora biz gördük, ani o zakon verancaydı. Da bilersiniz, ani o zakonu savaştık diiştirmää, ama olmadı. O zakon diişti, çok yıl geçti, ani 2016-ncıda, bana kalsa, mart ayında. Ama o zaman çeketti, başladıydı kendi işini Gagauziya radio televizionu. Burada işleyän insannar, siz bilersiniz, zordu. Ondan, ani bilmeeriz, nasıl bunu yapmaa, ama denemeklär vardı kiminnän yapmaa. Bän pek sevinerim, ani benim kısmetimä, bän bilmeerim, nicä şükür etmää Allahı. Ani neredä dä bän işlämesäm, universitettä mi, burada GRT-da mı, başka erdä sora işledim dä, işleerim dä büün. Benim yanımda hep bulunêr, Allah hep verer ölä insannarı, angıları, ani bana olêrdılar halis bir arka. Angıları, ani kendi izmetinnän, kendi işinnän benimnän bilä lääzımsaydı erkendän geceyädän durêrdılar iştä. Da te o 2007-nci yıl 29 oktäbrdän sora ne kadar yanımda vardı insan, bän o insannarın adlarını hiçbir zaman unutmayacam. Bän onnarlan çok iş burada, yakın 6 yıl işleyeräk Gagauziya radio televizionunda, çok iş yaptık. Lääzımdı kurmaa, nesoy ödemäk olacek bu kompaniyada, lääzımdı kurmaa, kim buraya gelecek işlemää, angı programalara görä işleyecez, nesoy kolverimneri yapacez radioda, televizionda. Da burada vardı pek çok hem yuridik tarafından işlär, hem finans tarafından, hem dä, elbetki, lääzımdı yaratmaa, lääzımdı düşünmää. Gagauz dilindä ne kadar programa yapılacek, kim onnarı yapacek, nasıl bu iş işleyecek, haberlär nasıl çıkacek. Bu pek büük ük hem dä pek büük işi yoktu nicä yapmaa, olmasaydı yanımda, benim esabıma görä, Veronika Sırbu. Yurist olarak, bilersiniz, ani kompaniyada vardı pek çok problema. O zaman biz, devlet kompaniyası yok edildi, ликвидирована. Bu laf dooru sanêrım. yok edildi. Da peydalandı bir başka kompaniya. Lääzımdı dokumentleri hazırlamaa. Taa isteerim sölemää, ani Veronika Sırbu yurist, genç olarak biz becerdik onunnan, hem dä buhalter Oksana Levandovskaylan, Vitaliy Gaydarcıylan bilä, Vitaliy Gaydarcı Dmitriyeviç angısı, becerdik onnarlan bilä yapmaa Gagauziya radio televizionun işindä ölä düzmää işleri, ani hiçbir dava yoktu. Neçinki ani kompaniyada, bilersiniz, ani 25 işleyän insan dava tutmuştu o zaman kompaniyalan, açan bän buraya geldiydim. Da hep çıkardı sudlar, neredä yazılıydı ödemää buna 200 bin ley, buna 50 bin ley, buna 40 bin ley. Da bän pek sevinerim, ani te bölä insannarlan, nicä Veronika Sırbu, Vitaliy Gaydarcı, Oksana Levandovskaya, biz yapabildik bu işleri, angısı ani temelindä durêrdılar. Yaptık ölä dooru zakona görä, ani sora işçilär başka vermedilär suda, çıkmadı bölä ödemeklär boşuna. Hem dä, elbetki, beni gücendirer, ani bitki 3 yılın içindä gördüüm kadar Gagauziya radio televizionun bücetindän, taa doorusu demää, halkın bücetindän 2 miliondan zeedä para harcanılmış sade onun için, ani ödemää te o insannara, kim ani dava tuttu GRT-ylan. Onnar sade kim? Burada işleyän işçilär. Neçin bölä çıktı? Neçin deyni o öndercilär, angıları ani cevaplıydılar korumaa bücetin parasını, onnar kendi işlerinnän verdilär zarar. Hem Gagauziya radio televizionuna, hem dä onun bücetinä. Bu yannışlıkları kim lääzımdı doorutsun hem dä görsün? Burada var nasaat. Dooru mu bu iş, ani 10 yılın içindä, bitki 10 yılın içindä, neçinki ani bän burada işledim 6 yıl, bitki 9-10 yılın içindä burada diişmiş, bän saydım dün dä çıktım sayıya, bilersiniz mi, dokuz önderci. Sizin bakışınıza görä bu çok. Bana kalsa, bu inanılmaz çok. İnanılmaz. Bölä yok nicä olsun. Nesoy bu cümnä kompaniyasında var nicä olsun sıra, işin sırası nesoy var nicä konulsun, açan her yılın, demäk, burada kimsey diişti. Efendim, hem her zaman insan deer, ani lääzım uygunnuk olsun herbir kompaniyada, ki o ilerlesin. Bizdä var mı bu uygunnuk sizin bakışınıza görä? Çünkü her zaman naşeyse diişer Gagauziyada, ondan sora başlêêr diişmää GRT kompaniyasında. Bilersiniz mi, bän hep düşünärdim sizi, te işçileri burada. Her yılın diişärsä dä önderci, o zaman burada stres hiç bitmeer. O zaman burada kuvetli olan jurnalistlär hiç yok neredän peydalansınnar. Alışmışlar birinä, getirdiler başkasını. Kim bu işleri yaptı? Kim diiştirtti burada her yıl öndercileri? Kuvetlär. Kim lääzımdı onnara çıksın karşı? İlkin siz. İşçilär, ilkin siz lääzımdı deyäsiniz, bitirin bu işleri. Karışmayın bizim işimizä. Ama politikacılar, onnar hep isteerlär kendilerinä deyni parasız izmetçi bulmaa. Da te parasız izmetçi Gagauziya radio televizionunda bulêrlar. Düşünerlär, ani biz sizä para verärkän, siz lääzım bizim herbir, ne dä yapsak, baştan ayadan gösterärsiniz. Ama bu yannış. Bän sanêrım, ani geldi vakıt 15 yıldan sora yapmaa, çizgilemää birkaç işi da annamaa, ani kuvetlär annasınnar deyni, lääzım siz burada studiyada insannara annadasınız, ani biz yok nicä bölä işleyelim, bizä engel eder kuvetlär. Bu laf engel eder kuvetlär, bän taa işitmedim Gagauziya radio televizionundan, ama bän gördüm, ani sizä engel ederlär. Açan sizä para vermeerlär o kadar, ne kadar lääzım, bekim, Gagauziya radio televizionuna, bu problema da var. Da bakın, açan bän dedim ya, sizi kullanêrlar. Hem kullanêrlar, hem dä para vermeerlär. Da vererlär para sade o zaman, açan onnar düşünerlär, ani te şindi onnara deyni lääzım para, onun için onnar vererlär Gagauziya radio televizionuna. Bu psihologiya hem dä bu filosofiya lääzım biraz diiştirmää. Bän pek inanêrım, ani 15 yıldan sora nesä diişecek, da kuvetlär şansora dokunmayaceklar Gagauziya radio televizionuna. Ekaterina, bän annêêrım sizi hem dä pek yakın sizin duygularınız, pek yakın sizin fikirleriniz herbir çalışana bizim kompaniyamızda. Çünkü siz deersiniz, ani baamsız var nicä olmaa sade o zaman, açan finans tarafından var baamsızlık. Siz çıktınız bölä bir ideyaylan, bölä bir kanun iniţiativasınnan, ki Gagauziyanın bücetindän kompaniya verilsin 3% bütün Gagauziyanın finanslarından. Siz nicä sanêrsınız, bu vereceydi mi kolaylıı bizä baamsız olmaa hem neçin bu iş gitmeer ileri? Neçin kuvetlär vermeerlär bu kolaylıı GRT kompaniyası olsun baamsız? Hepsi annêêr, ama vermeerlär. Hem ne zaman bu olacek, ne lääzım yapmaa, ki bu olsun? Lääzım da yapmaa, ama siz hiçbir şey yapmadınız. Gagauziya radio televizionunun ne öndercisi 2018-inci yılda, ne dä çalışannarı hiçbir şey yapmadılar, ani deputatlar, kim çıktı bu iniţiativaylan, bän hem dä taa üç deputat, Aleksandr Grigoryeviç Tarnavskiy, Georgiy Efteni hem dä Nikolay Ormanjı, yaptık bölä bir zakon, ani diiştirmää o situaţiya, angısı ani var Gagauziya radio televizionunda, da finans tarafından bir sıra çözmää bu soruşu, da başka hiçbir dä politikacı girmesin dä yapmasın sizä finans baskısı da kullanmasın sizi. Siz gelmediniz, almadınız pay o dartışmalarda. İstämediniz karışmaa, bakın, Tatyana, istämediniz. O zaman gelmedik, ama bän isteerim sölemää, ama oldu bir buluşmak, angısında pay aldılar Koordinaţionnıy saatın azaları, biz orayı geldik. Diil çoktan, yarım yıl geeri, o zaman da bu soruş peydalandı, o zaman da deputatlar vardılar bu buluşmada, onnar söledilär, ani bu iniţiativa pek islää, pek dooru, hem onnar hazır bu iniţiativayı şindi geliştirmää, yaşamaya. Tatyana, bakın, bu oldu 2018-inci yılda. Siz söleersiniz, ne olmuş yarım yıl geeri. Bän söleyim, ani 2018-inci yıldan beeri siz, Gagauziya radio televizionunun öndercisi o zamanki kollektiv, tutunaydınız, taa sıkı annayaydınız, ne soy bu zakon, sizdä olmayacaydı büün bu problemalar. Ama siz deersiniz, ne var nicä yapmaa. Tatyana, bakın, bu zakon için, o zakon için, ani 2018-inci yılda yazdık, onun için 24 deputat kaldırdılar kendi ellerini. Başkan onu imzalamadı. Siz, Gagauziya radio televizionu olarak, sordunuz mu başkana, neçin siz imzalamadınız, bizä pek lääzım bu zakon? Sormadınız, Tatyana. Burada GRT-dä sormadınız. Ama çaarmaa biri başkanı ya da Halk Topluşundan deputatları, üünmää onnara deyni ya da brakmaa onnar üünsünnär deyni kendini. Bunnar yannış. Siz ilkin sorun, neçin bu yapılmêêr, neçin o yapılmêêr. Elbetki, ii taraflarını da, ne yapêr kuvetlär, onnarı da lääzım insana annatmaa. Ama üünmäk hem dä korkmak. Bu iki iş, angısı ani pek zarar verer insana, kuvedä hem dä Gagauziya radio televizionuna. Ekaterina İvanovna, bileriz, ani siz dooruysunuz. Sanêrım, ani bu problema da çözülecek, ani kuvetlär işideceklär dä. Bu biraz taa geç, ama bu iniţiativa aslaya çıkacek. Biz hepsimiz umutlanêrız buna. Ekaterina İvanovna, siz bilersiniz hepsi problemaları, angılarınnan karşı geler bizim kompaniyamız. Bileriz, ani çoyu problemaları siz çözdünüz bu kompaniyanın başında olarak. Bileriz dä, ani sizin vakıdınızda bizim programalarımız başladı çıkmaa taa sık, taa meraklı oldular, gagauz dilindä taa çok programalarımız peydalandı. Siz diil sade kompaniyanın önderci olarak problemaları çözärdiniz, ama siz bir anılmış jurnalist oldunuz da. Neylän sizi meraklandırdı bu sfera o zaman? Hem nicä sayêrsınız, neyä var nicä ileri dooru da gelmää, ki bizim kompaniyamız şindi dä bölä başarılı çalışsın ileri dooru? Tatyana, saymêêrım kendimi anılmış jurnalist, ama sayêrım kendimi jurnalist, angısı ani bu izmetä büük sevgiylän daldım. Te halis dä daldım. Açan Gagauziya radio televizionunda çekettim sölemää sizä, burada işleyännerä, ani hadi yapalım taa çok programa gagauzça. O zaman 2007-nci yılda sade 15 minut gündä çıkardı kolverimli. Da biz sizinnän, tutêrsınız mı aklınızda, çekettik yapmaa 3 saat, 3,5 saat, sora 5 tä, 6 da oldu. Da bän dedim, hadi yapalım taa çok gagauzça. O zaman, 2007-nci yılda, bana çoyu burada sölärdilär, nu, yok nicä, biz bulmayacez kiminnän yapmaa gagauzça, bulmayacez musaafir studiya, sora etmeyecek laf sölemää gagauzça, te o terminologiya, angısı ani var. Da bän denemää deyni, dooru mu söleyim, bän kendim oturduydum da çekettiydim yapmaa peredaçalarımı. Tutêrsınız aklında, ani bizim vardı benim geceyä karşı, bir dä kısadan. Te bu iki kolverimnä beni denettirdilär jurnalistika yolunda. Ne bän var nicä yapayım. Bän doorusunu söleyim, ani büün dä büük sevgi duyêrım jurnalistika işinä. Bakmayarak ona, ani büün zanaatlanmêêrım bundan. Ama açan siz dediniz, ani o zaman taa zeedelendi programalar, bilersiniz mi ne için? Te siz, kim ani burada işlediniz, taa bir sıra isteerim bu adı sölemää, Gaydarcı Vitaliy Dmitriyeviç, kreativ bir insan, Valentina Korolyak, Oksana Pasmak-Golubtsova, başkaları, Maya Grigorevna Sadoviç. Şindi sıralamayacam, küsmesin kimsey, ama hepsi çekedärdilär, nesoysa fikirlär çıkardı ortaya. Onnar islää, hadi yapalım. Bän dedim, hadi bölä deneyelim. Hiç kimsey demedi, ani denämeyecez. Da bän sanêrım, ani bu da bir büük zenginnik benim yolumda, insan olarak benim yolumda, önderci olarak yolumda, ani insannar bana inanarak yapardılar bunu. Bana geler, ani başarı burada saklıydı. Ani vardı bana inan, hem dä türklerdä var gözäl bir laf, güvenmäk. Te bu güvenmäk bän duydum o insannardan, kim ani burada işledi dä, onun için tutêrsınız mı aklınızda, biz çekettiydik akţiyaları yapmaa o zaman, uşakları buraya getirmää studiyaya. Canlı yayında. Pek kreativ, kendi ideyalarlan Vitaliy Gaydarcı, onun izmetinä görä Gagauziya radio televizionuna geldi pek çok proekt. Bizä para o zaman da kuvetlä vermedilär, getirdin aklınıza, büün sizdä 6 milion ley var bir yıla. Ama o zaman 1 milion 200 bin leydi. Sora oldu 1 milion 500 bin ley. Onnarın da yarısından zeedesini vermedilär. Çekedärdilär kullanmaa terbeleri kendi ellerindä, ani bölä yapmarsaydı JKV, o zaman para vermeyecez, bölä yapmarsaydılar, para vermeyecez. Ama biz sizinnän bu zorlukları atlattık. Nesoy? Biz yapaydık programa, biz bulêrdık sponsor, biz yapaydık reklama, biz çekettik kullanmaa o averiya, angısı ani vardı Gagauziya radio televizionunda, direklär, ani antennalar orada erleşik, onnarı vereydik kiraya, arendaya, oradan kazanaydık para. Ama, dediim gibi, kuvetin önündä, ispolkom mu olsun, halk topluşu mu, biz başımızı iiltmedik, biz dilenmedik para, biz söledik, ani bizä lääzım işlemää deyni. Verdilär, kullandık, vermedilär, çekettik kendimiz aaramaa. Büün sizdä kompaniyada, bän düşünerim, ani diil o kadar zor durum, ne kadar taa ileriydi. Büün etmää, küstürmää kimseyi istämeerim, ama bakarak sizin kolverimlerinizä genä duyêrım, ani etmää biraz kreativlik, etmää biraz enilik, etmää biraz canlı işlär. Bän bakêrım, ani analitika uurunda programalar yok. Ama bu pek lääzım olsun cümne kompaniyasında. Lääzım biri gelsin taa çok ekspertlär, angıları ani baamsız fikirlerini söleerlär. Diil angıları ani metedeceklär kuvetleri ya da, nicä bizdä Gagauziyada beenerlär sölemää, ikinci katı metetmää ya da üçüncü katı metetmää. Katsız ekspertlär, kim ani söleyecek, nicä taa dooru götürmää Gagauziyanın ekonomika, kultura, başka sferalarını. Elbetki, islää, ani kompaniyada zeedelenmiş jurnalist sayısı, hem dä çok var gençlär. Bän pek inanmaa isteerim, ani o gençlär dä, kim ani buraya geler, onnar sizdän üüreneceklär diil sade gagauz dilini taa çok tutmaa burada, Gagauziya radio televizionunda, ama olmaa taa serbest, olmaa taa kaavi, olmaa taa güçlü, olmaa taa inanlı, olmaa taa, ne bileyim, bölä diri. İçindän jurnalistika lääzım, diri insannar yapêrlar jurnalistikayı. Diri dediynän içindän, korkmayan, kuvetli insannar. Bän sanêrım, ani bu pek gözäl bir profesiya, angısını lääzım yapmaa sevgiylän. Bu büük bir baaşış, ani siz, diil nicä başka kompaniyalar, bizdä var Gagauziyada medialar, angıları aarêêrlar para. Bilersiniz mi, bän isteerim sölemää, ani onnar taa kötü programalar yapmêêrlar. Birkaç erdä onnarın işi taa da ii, ne kadar sizin işiniz. Da burada lääzım biraz da kantarlamaa. Ama bän yok nicä koyayım sizi hem dä onnarı bir uura, neçinki ani cümne kompaniyanın heptän başka davaları. Cümne kompaniyası lääzım izmet etsin kultura uurunda, istoriya uurunda, gagauz dili uurunda. Bunnarı yapmayacek o öbür medialar. Öbür mediaların, bekim, taa kısa yolu, çünkü onnar kendileri ayırêrlar, nesoy programa onnar yapaceklar hem dä nesoy onnar yapaceklar. Burada sizdä biraz geniş. Da bän isteerim, ani bu gözellik, angısını ani bän görerim ekrandan, gözäl üzlär, bizim gagauzlar, gözäl insannar, gözäl lafedersiniz gagauzça, çok var programa gagauzça. Ama lääzım taa güçlü olsun o programalar. Saa olasınız, Ekaterina Födorovna, çok önemli lafları, çok önemli nasaatları verersiniz bizä. Hem dä isteerim nışannamaa, ani sade Gagauziya radio televizionu yapêr 24 saatlık yayını, üç dildä, rus, gagauz hem moldovan dilindä. Bu da pek önemli bir iş. Tutêrsınız mı aklınızda, açan o yıllar, 2011-ci, 12-ci, açan bizä kuvetlär engel edärdilär yaşamaa, bizä, Gagauziya radio televizionuna. Pek çok insan toplandıydı bizim yanımızda da, arka olduydılar, geledilär burada miting yapaydılar, arka olaydılar, ani diil lääzım. Tutêrsınız mı aklınızda? Te bana kalsa, ani bu hepsindän gözäl bir örnek. Gagauziya radio televizionuna baskı yaparkan kuvetlär, halk deyäsi dokunmayın, o zaman siz dooru yoldan gidersiniz. Te bän sizä isteerim adamaa, ani işiniz, Gagauziya radio televizionunun işi olsun ölä, ani ne zaman da baskı yapsalar, büük baskı, finans tarafından, başka taraflardan, halk kalkınsın da desin, ya brakın bizim Gagauziya radio televizionunu, dokunmayın. Te politika yapın, cuvap edin, ama Gagauziya radio televizionuna dokunmayın. Bän isteerim, Alla versin sizä o kadar kuvet, ani etişäsiniz bu duruma. Açan insannar diil sade koruyaceklar sizi, Gagauziya radio televizionu. Onnar lääzım annasınnar, ani bu bizim televizion. Bunu alarsa kuvetlär, o zaman kuvetlär prost iş yapêrlar. Ama sizi aldılar da bu yılların içindä. Çünkü hiç bir yılda olmayan işlär oldular bitki iki-üç yılın içindä. Açan чёрный список rus dilindä, kara bir lista kurulmuştu da. Jekova da orayı düşmüştü, Ekaterina. Gelmesinnär programalara, çaarmasınnar. Bunun yok aslısı. Bakın, aslısı yok, ama bän burayı çaarılmadım, teklif edilmedim. Elena Karamit burayı teklif edilmedi. Aleksandr Tarnavskiy 1,5 yıl burayı teklif edilmedi. Mihail Jelezoglu, başkasını da söläsem şindi. Ama bu dört deputat, başkaları da, çok zakonnar çıkarttık, angıları ani geçmedilär burada, Gagauziya radio televizionu, onnar insannara deyni o zakonnar, da onnarı burada hiç kimseyä aktarmadı. Bän bunu söleyim sizä diil küsmäklän, a bu yannışlık. Bunu diil ani bizim aatlarımıza, bana bu dokunmadı. Bu insana dokundu. Biz ne istedik, biz insana hep o kadar hem annattık, ne kadar vardı bizim kolaylıklarımız, hem dä o zakonnar büün dä, bilersiniz, ani fayda getirerlär insana. Ama Gagauziya radio televizionu açan yapêr kendisinä, ani biz buradan uzaklaşêrız, zerä kuvetlär beenmeyeceklär, o zaman bu ikiüzlülük ya da başka iş buna deniler. Ama izmet etmää, izmet etmää halka, bu bir başka izmet etmäk, Tatyana. Bän isteerim, ani genä dä benim laflarım annaşılsın dooru. Bän hiçbir aadı küstürmää istämeerim, ama bu problemalar, angılarını bekim başkası sölämeyecek, bän lääzım söleyim. Zerä bän bu işin içindän çıktım. Bän bunu gördüm. Bän sizi korumaa deyni bu işlerdän, bän tutunduydum yazmaa o zakonu 2018-inci yılda. Taa bir iş isteerim sölemää, ne pek büük iş, angısını yapêr sade GRT, Gagauziya radio televizionu bizim avtonomiyamızda. Te siz bir kurum, sade bir kurum, neredä o kadar çok lafediler gagauzça. Bunu var nasıl sayasınız, ani bu Gagauziya radio televizionunun hem büük başarısı. Büün kuvetlär ellerindän salvererlär avtonomiyada. Gagauz dilini çoktan salverdilär. Hiç eldä dä tutmaa istämeerlär, çünkü kendileri dä lafetmeerlär gagauzça. Ama Gagauziya radio televizionunda işleyän insannar, siz küçük kahramannarsınız. Kim küçük, kim büük, kim dün geldi, kim 20 yıl işleer, kim 15 yıl işleer, kim koruyêr hem dä yaşattırêr gagauz dilini. Onun için bän bu soruşa bakarak, bän isteerim herbir insana, kim burada işleer gagauz dilindä, bän isteerim sölemää çok saa olasınız. Ani dili yaşatan insan Gagauziya radio televizionu büün avtonomiyamızda. Başka eri yok bölä. Ekaterina Födorovna, saa olasınız, ne geldiniz bizim studiyamıza. İsteerim sölemää, ani bizim sıramızda var şindän sora genç uzmannar, nicä siz sölediniz, var bizdä genç önderci dä. Hepsimiz umutlanêrız, ani bizim Gagauziyamızda hem bizim kompaniyamızda sade usluluk ileri dooru olacek. Hem biz açıklayacez hepsi problemaları, angıları var avtonomiyada, kuvetlär bizi işiteceklär. Hem herzaman bizim işimiz fayda getirecek hem bizä, hem insannara, hem bütün avtonomiya. Saa olasınız, ani geldiniz bizä. Gimnlar var diil sade devletlerdä, kasabalarda hem küülerdä, var onnar türlü kompaniyalarda da. Bölä muzıka kompoziţiyalar öterlär türlü yortularda. Şindi GRT cümnä kompaniyasında da olacek kendi gimnı. Nicä o kurulardı, annadêr bizim korrespondentimiz. Bölä yaratmalarda açıklanêr kurumnarın davaları hem neetleri. Büünkü gün Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyası o ikinci kompaniya devlettä, angısı işleer teleradio için kanuna görä. İdeya yazmaa gimnı vardı çoktan, ama 15-inci yıldönümü, nicä kompaniya cümnä statusunu kabletti, hızlandırdı bu proţesi, annadêr radionun redaktoru, gimn lafların avtoru Mariya Parfönova. Zorluk vardı sade onda, ani fikirimä gelärdi çok işlär. Neçinki kompaniya diil sade 15 yıl, ama bundan kaarä da radionun da, televizionun da ilerki işleri vardı başka statusta. Da onun için hepsini istärdim, nicä gagauzlar deer, sıyındırmaa bu türküyä, bu gimnä. Ama bitki-bitkiyä dört kuplettän kaldı sade iki, neçinki dört pek uzadı, uzayıcıydı. Da geldik radio çalışannarınnan bir niyetä, ani olsun iki kuplet, ama olsun taa açık, taa dolu, taa bölä laf zebelliindän taa zengin. Mariya Parfönova nışanadı, ani gimnanın yazmasında pek zordu gagauz dilindä bulmaa o lafları, angıları gösteräbileceydilär kompaniyanın işini. Fikir birdi, ama rifmaya uymardı. Ama sanêrım ki, şükür Allaha, ani birleştirdik hem dä bulduk o lafları, angıları gösterdilär kompaniyanın niyetini, kompaniyanın davasını, neçin bu kompaniya işleer. Da bitki-bitkiyä sanêrım ki, ani radio sesleyicilerä hem siiredicilerä bizim yaradıcılıımız çok hoş olacek. İlkin yazıldılar gimnanın lafları, söleer Mariya Parfönova, sora da muzıkası. Bu yapıldı, ki doludan göstermää hepsi duyguları. Muzıka hem laflar yazıldılar. Kalktı soruş, kim çalacek gimnı. Radionun kollektivi çok düşündü da geldilär çıkışa, ani GRT cümnä kompaniyasının gimnasını lääzım Dima Jelezoglu çalsın. A ilktän bana sordular yazmaa muzıka gimna. Vardı biraz zorluk, bendä vardı birkaç eski türküleridän, bän seslettirdim. Biri dä yaraşmadı. Da sora Mariya Dmitrievna yazdı lafları gimnä. Da çaldı bana motivi laflarlan, nesoy o görer bunu. Da sordu, bän yapayım aranjirovkayı bu gimnä. Yazdım bän onu birkaç gün, 3-4 gün yazdım, harcadım ona, attım bütün işi bir tarafa da salt kendi bütün kuvedimi koydum aranjirovka yazılsın. Yazdım bän onu молодёжь stilindä. Muzıkanın avtoru Pavel Arnaut annadêr, ani ona danıştılar yazmaa muzıkayı, ama laflar ilkin yoktular, bu zordu. Paveldä vardı birkaç hazır kompoziţiya, angılarını o gösterdi. Brakıp hepsi işlerini bir tarafa, Pavel oturdu muzıkayı yazmaa. Da 3-4 gündän sora o peydalandı. Послушал, как он исполнил данную песню. Мне понравилось, потому что он тоже молодой, и как бы совпала песня такая ритмичная, молодёжная. Dima Jelezoglunan barabar GRT gimnasını çalacek Mariya Kösä, annadêr Mariya Parfönova. Biz genä toplandık da genä düşündük, ani Dmitriy Jelezoglu çalabileceydi. Elbetki, vardı çok, nicä deerlär, artistlär, ama onnar kendi zanaatına görä yok serbest vakıtları gelsinnär bizä. Bizä az vakıtta lääzımdı hemen çalınsın bu gimn. Da danıştık Dmitriy Jelezogluya hem dä bizim kolegamıza Mariya Kösä, angısı çalêr. Da sanêrım ki, ani uygun oldu. Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyasının gimnası ötecek oktyabrın 29-unda, o gündä, açan 15 yıl geeri kompaniya kabletti cümnä statusunu. Mariya Maruneviç gagauz halkının istoriyasının anılmış insanı, bilgiç, etnograf, üüredici, cümnä hem politika aktivisti. Canavar ayın 25-indä Mariya Vasilyevna nışannayaceydı 85-inci yıldönümünü, ama eceli başka türlü yazılmış. 2004-üncü yılda o geçindi. Onu anmaa deyni Komrat devlet universitetindä İstoriya eceliler birlii bilim-praktik konferenţiyası geçti. Orada bilgiçlär, muzeycilär, üüredicilär hem üürenicilär, anılmış cümnä hem politika aktivistleri, dolay milli hem halklararası bilgi-kultura temsilcileri pay aldılar. Büün Gagauziyada Mariya Maruneviçin 85-inci yıldönümünü nışannadılar. O anılmış bilgiç, cümnä hem politika aktivisti, kurdu hem önderci oldu avtonomiyanın bilim aaraştırmak merkezindä. Nışannadı kurumun şindiki öndercisi İrina Konstantinova. Onun adı durêr Gagauziyanın hem gagauzologiyanın temelindä. Büün bu insannarın adını taşıyêrlar Gagauz bilim yurdu, Gagauziya bilim aaraştırma merkezi. Bilersiniz, bu çok önemli bir insan Mariya Vasilyevna Maruneviç. O gerçektän şaşılacak bir insan. Kişileri sayêr, ani onun lääzım koymaa giriş Gagauziyanın halkın istoriyasına, başkaları da onun yaşamasını hem mirası korkunç olarak görerlär. Neçinsä onun ruhu pek çetin. da o kableder dooru kararlar istoriyamız hem devletimiz için. Gagauziyanın yaşayannarına deyni Mariya Maruneviç karı olarak gösterdi, nicä başarılı olmaa politika uurunda. Kendi çalışkannıınnan o açtı yolu gagauz biliminä hem politikasına, söledi Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. Мария Маруневич. Mariya Maruneviç kendi örneeninnän gösterdi, ne kadar kaavi ruhlu var nicä olsun karı, angısı var nicä başarılı olsun nicä ana, bilgiç, aaraştırıcı hem politikacı. Исследователем и политическим лидером. Mariya Maruneviçin katkısı Gagauziyanın istoriyasında, gagauz dilin ilerlemesindä hem bilgi sferasında sayısız. Mariya Vasilyevna Maruneviç çok yıl Moldova devletin bilim akademiyasında çalıştı. Kişinövdakı İoan Kreangay adına pedagogika institutunda üüretti. Onun teklifinä görä Komrat devlet universitetindä istoriya hem jurnalistika zanaatlarını verdilär. 90-ıncı yıllarda Mariya Vasilyevna katıldı gagauz halkı akıntısına hem yaşamasını baaladı cümnä hem politika işinä. Hep o yıllarda kendisi kurdu Gagauz karıları cümnä akıntısını hem gagauz televizionun kurulmasının temelindäydi. Bir gün etmäz Mariya Vasilyevnayı annatmaa, iki gündä, üç gündä. Da eminim, ani herzaman, açan toplanacez onu lafetmää, hep eni işlär çıkacek onun için. Çünkü insan o kadar çok işi birdän yapabilän hem dä hiçbir zaman alatlamayarak, kaçmayarak. Çünkü onun programı belli. O kendini paylaştırardı herbir saada. Da gidärdi yolunda, durardı, seläm verärdi, hem dä bilärdi, nereyi lääzım etişsin, hem dä ne orada yapsın. Mayıl olêrız, örnek alêrız. Anılmış bilimci hem politikacı Mariya Vasilyevna Maruneviç 18 yıl geeri geçindi. Fevral ayın 15-indä 2004-üncü yılda. Marina Topal, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär. İki bronz ödülünü getirdilär Moldovanın serbest güreşçileri dünnä çempionatın bitki günündän, angısı geçti İspaniyada. Moldovanın toplumunda pay aldı sportçu Gagauziyadan da İvan İkizli. O pay aldı 86 kiloluk kategoriyasında. Taa bir bronz ödülünü kazandı Vasiliy Dyakon 74 kiloluk kategoriyasında. Serbest güreşçisi İvan İkizli pay aldı Moldovanın toplumunda 86 kiloluk kategoriyasında da taradı finalın sekizinci payında Armeniyadan güreşçiyi. Buluşmak başarıldı sayıylan 11-3. Finalın dördüncü payında Gagauziyadan güreşçi buluştu Poloniyadan konkurentlän, angısını taradı sayıylan 12-7. Çıkmaa deyni finala İvan İkizli tarattı sportçuyu Amerikadan 11-1 sayıylan. O kadar ki güreş arkına bronz ödül için Kongaz küüyün sportçusu taradı kaavi konkurenti Kazahstandan. İvan İkizli pay oldu kendi duygularınnan. Sevindirdim bizim Gagauziyayı, sevindirdim hepsini, kim beni bekleer, kim beni sever, kim beni beener, nicä bän güreşerim. İlk turda taradım armeni, ikinci turda taradım polä, üçüncü turda finala çıkmaa deyni tarattım amerikanetsa. Ama 3-5 güreşini yaparkan taradım kaza. İi güreşti yarışmaklarda taa bir moldovan sportçusu Vasiliy Dyakon, angısı getirdi taa bir bronz ödülünü. Ожидал медаль 100%. Ну, конечно, я поехал там за золото, ну, получилась бронза. Хорошие схватки я сделал, опыт хороший я получил. В принципе, я доволен за мой результат. Дальше буду работать больше. Trenerin Roman Dermenjinin laflarına görä, onun terbiya edenneri yaptılar koyulmuş davaları da ileri dooru taa sıkı hazırlanaceklar etişmää üüsek çıkışlara. Aeroportun zalasında çok insandı, angıları geldilär karşılamaa bizim sportçuları. Kutlamaklarlan onnara danıştı üüretim ministerliin sekretari Sergey Gurin. Это почётно для любой страны. Третье место в мире. Считайте, с каждой страны лучший спортсмен приехал на чемпионат мира. И, конечно, для нас это большая гордость, это почёт, потому что нашу страну вот представили наши ребята. И это для нас очень большие эмоции, потому что встречаем их с радостью. Это, не знаю, для нас это как Олимпийские игры. İFAVİS fondun başın yardımcısı Valeriy Zabolotnıy urguladı, ani sportçulara lääzım kurmaa ii koşulları, ki onnar hazırlansınnar taa üüsek uurda. Нам сегодня не хватает ковров, залов и немножко финансирования. Много не надо. Борцы настолько скромные. Вот посмотри на этого мальчика, да? Он скромный, ему не надо миллионы. Ему не надо миллион. Сегодня ему нужно просто, чтобы был обед, ужин и чтобы была витаминизация. И всё, больше ничего не надо. Gagauziyanın serbest güreşmektä federaţiyasının başı Georgiy Guseynov urguladı, ani çocuklar ii güreştilär hem var kiminnän hodullanmaa. Для нас это очень большая радость. Хоть в такое тяжёлое время, хоть какая-то радость, частица для народа нашего, для республики, для автономии. Это ребята, которые, это будущий цвет нации. Это ребята, которые будут продвигать нашу, так сказать, культуру на других коврах мира. И это очень, я не могу передать, какая это радость для нас всех. Этот труд тренеров, он не зря прошёл. Бессонные ночи, гонка веса, там очень много там всего стоит за этой медалью. Очень много. И тренера, и, значит, медицина, и, ну, всё туда в это входит. Это так не скажешь, но это в первую очередь это труд. Çeketti kendi sport yolunu İvan İkizli Kongaz küüyün sport zalasında. Onun ilk treneri Sergey Stefu getirer aklısına onun küçüklüünü. Telefon açtıydı bana bobası Piterdäydi da söledi, ani Sergey Vasilyeviç, yakışêr te çocuumu alasınız. Bän sefte açan gördüm o çocuu, o bir küçük, ufak çocuktu. Bakınca büün naşı oldu. Büüdü. Seyrettiniz mi, nasıl güreşti? Güreşti çok, çok, çok gözäl. Da o taa bir şey доказать, ani o ancı olsun, alsın islää erleri на чемпионат мира, Европы. Serbest güreşmedä dünnä yarışmalarının bronz ödülcüsü İvan İkizli çeketti kendi sport yolunu maasuz kendi duuma küüyündä, Kongaz küüyündä. Sora geçti üürenmää regional sport liţeyindä, neredä şindi te bu zalda kendi sınışlarını geçirerlär uşaklar. O da bölä her gün geçirärdi sınışları, ter dökärdi ki yavaş-yavaş etişmää bölä üüsek çıkışlara. O burada kabletti büük baza, ani ona büünkü gündä, bän düşünerim, ani ona pek yardım verdi bu büük üüsek соревнованияларда, nicä чемпионат мира, ani geçti İspaniyada, Pontevedrada. И getirdi bizä üçüncü eri, Moldaviya, bizim Gagauziya. Biz sevineriz, hepsi trenerlär burada var. Bizdä o geçti, Kongazda çeketti üürenmää, orada da çeketti gezmää борьбая. Uşaklar, angıları büün üürenerlär regional sport liţeyindä, söleerlär, ani savaşaceklar kaavi hazırlanmaa ki etişmää bölä üüsek çıkışlara. Üüsek çıkışlara etişmää deyni lääzım pek çok тренироваться olmaa. Pek çok тренироваться olmaa, işlemää, kovörda kaçmaa, disţiplina lääzım olsun. Lääzım соблюдать etmää, yatmaa her gün вовремя, imää her gün вовремя, trenirovkalara gezmää, kaçırmamaa. Ölä salt geler, bölä достижениялар salt geler упорным трудом. Болели за тебя. Всё чётко сделал, красиво. Выиграл казаха. Упорная встреча была очень. Молодец, удачки дальше держать. Мы тоже будем стараться принести медали с Европы, мира. Büün biz karşılêêrız İkizli İvanı, o Kongazdan, onun duuma küüyündän. Oldu dünnä çempionatında üçüncü er oturdu. Dua ederiz ona, ne kadar çok saalıcak, kısmet. Da öbür yıla büük Evropada getirsin hep medal. Üüsek çıkışlarda başarıldı dünnä çempionatı güreşmenin türlü disţiplinalarında: gümüş ödül grek-rim güreşmesindä, gümüş hem bronz karı güreşmesindä, iki bronz serbest güreşmektä, altınnan iki bronz greplingta. Bu pek ii çıkışlar bu yıla Moldovanın Millet güreşmäk federaţiyasında. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. Siz siirettiniz Afta haberleri programasını. Kalın saalıcaklan hem sadecä ii günnär sizä.